Mae yna ddigon o bethau hamddenol I wneud yn Dinbych-y-pysgod, ond weithiau mae angen bach o hwyl. Cwrs Antur yn y Coed gyda rhwystr diri. O, mae yna bach o bows fan hyn. Mae hwn yn gloi! Ch'mo' be, mae fe'n gymaint o hwyl, a mae cyflawni unrhyw ran yn teimlo mor grêt. Ond mae'r amrywiaeth rhwng bob un cymal hefyd yn wych. Oce. Anghofiwch Geraint Thomas. Geraint Hardy o'n rhannu!